Sele iminyaka mibini ngoku ekubeni ba zihambela ndihla ndinyuka koba buso bencwadi Madlamini. Hello Madlamini. Nanku zizikazi bethuna. Sele iminyaka mibini ndisihlela ndinyuka koba buso bencwadi. Landa ukuthiwa nguFacebook. Chini Setos ndibone lenzwakazi celebrate a 50th ngokutsho kwayo ndijonge isifoto lo mntu othi enjoying my 50th ndiqonde ayikho loo nto ndikomente ke ngoba kaloku ndinayo idatha so ndikomente ke ndithi ke mna ke soze you must have been celebrating your 40th. Ayikho i-50 enje. Abuye naye apha kule wall yakhe apha during the people. Athi hayi kanti yi-50 nyani chawe wam. Ndibrike ke kulaa chawe wam. Ndibrike phaa kulaa chawe wam. Ndibrike phaa kulaa chawe wam. Ndiqonda hey izawufuna ndisuke apha during the people. Ndingene phaa ku-inbox. Izawufuna uba ndiyojikela phaa ku-inbox. Ndifike phaa ku-inbox. Kuthatha ixesha mos kubantu abamaziyo uFacebook. Uthatha ixesha ukuya erhangeni kabani ka-inbox. Ndifike phaa ku-inbox. Ndifike ndibuze phaa into kokuba kutheni wathi chawe wam sukuyenza loo nto uzawundibethisa ngomntu wakho. Le yasebhofolo ke itsala i-dipstick ngalaa nto ethi uzawundibethisa ngomntu wakho. Emva koko isonga idlanza ilinde hayi nyani abuye kwalapha kuloo inbox athi hayi nyani kanti chawe ndonakalelwa mna ngo-2018. Ndithi oh man ngelaa xesha ke mna ke ndina 2 years nam ndigajukelwe ngamavili omane. Ndithi hayi bo ndikhonde ingathi ayisayifuni nale inbox ngo ingathi ifuna inomboro nantsika nyana kaSibari ya ifuna inombolo ngo ndikhawuleze ndifake yami inombolo ndithi nantsika khawundibulise mani phaa kuWhatsApp. Hayi ke nyani akhawuleza abulise apha kuWhatsApp. Urongo phina bethuna akhawuleza abulise ke naye apha kuWhatsApp. Hayi nyani ufika ndimlindile nam phaa kuWhatsApp. Phaya kuWhatsApp kumandi ngoba kukhona ezaa nto kuthiwa zii-video calls. Hayi nyani ke ihambe ifike kwi-video call. Ifika nyani ke uPhopho uzingxengxele yedwa apha endlini njengabantwana bonke. Adlisele nangale video call. Ngokole yho awusemhle. Don't siya video call akhe. Awusemhle. Undawuni hayi ndilapha eMount Croix kwalapha eBhayi hayi suxoka. Thina hayi nam ndilapha ePhasini sila hayi suxoka. Man very soon kwenzeka into yoba yakhala ifowuni. Uphi? Vulgate. Kutsho yena. Vulgate. Yeah, Vulgate. Vulgate. Yeah, Vulgate. Hayi nam man ndayithi remote. Ndangena laa nto ithe ncuthu. Ndagevezela amadolo. Ndagqibela kudala mos ukuyibona i-yellow bone at my close proximity. I-yellow bone ezindla ngokubonela kude. Ndiginye ingwiqi. Mbonela kude. Ndiginye ingwiqi. Kwakho itishara phaa eBhofolo kudala in the 60s kwakuthiwa nguCharles Mnyayiza uSipho. Owabona i-yellow bone yakwaMafani. engunomalungelo le beniyibone phaa enkonzweni.
So ke ndinale nto ethi eyi le yellow bone le yawes yangena ngale mpumlo ngathi idolphin. Ndaqonda ininzi into ezawuminisha kule yellow bone. Ndiyithi ke mna ke ubukaduphi. That's my first question. Ubukaduphi. Athi yena kanti bendikhona chawe lam. More than 30 years ago, I knew you were mine. You were what we call a crush ngoko. Ndikubona eTVini, ndikuve eradweni, ndiqonde ngaske uThixo andinika umyeni ofana nalo mntu. Sana andonzakalisa lo magama. Andonzakalisa lo magama. I've never been so humbled, kumntu obhinqileyo andixelele lo nyani. 30 years ago. Uthi hence kaloku silapha. Hence silapha. Uthi kum njengokuba usiya kwi-trials nje. Kwenye game uphinda ubuya. Waphinda waya kwi-trials. Waphinda wabuya. Okokoko ndisithi nangu umyeni wam. I love you so much. Ndiyambulela uThixo ngawe. Akaxoki umncedisi noSisintshantsha. Ayikho enye into endiyaziyo. Mhlawumbi sawuxatyaniswa nje kuba ufuna ukundiphungula kule ndawo yokuthanda. Mazozo, uzawuthandwa. Zawuthandwa. Ufike lapho wawunqwenela ukufikela khona. It took you 30 years of bumpy road of 30 years. Sahamba sobabini sigileka. Sabuya simanxeba-nxeba. Kanti uThixo esisityebi njengenceba. Ufuna ngalo lonke lo xesha to rewrite yonke le nto kuthiwa luthando. Nikhona mos ekana ngenye imini kuJohn chapter 2 uYesu esemtshatweni. Ithi ke ingxelo yaza yaphela intoni? Iwine. UYesu zange athi makuyothengwa enye iwine. Wathi aphi lamapatyupatyu ebenewine? Kwathiwa nanga ya. Wathi wagalele namanzi. Ngoba lamapatyupatyu ngawe wine. Anivanga, it's a missed call. uThixo okokoko efuna undipha ubomi bomtshato. Akathanga makuyothengwa enye wine. Uthe thathani matshawe elibhatyubhatyu. Kuphele iwine kulo. Nigalela amanzi. Amagubevu aze namanzi. Nanga amanzi. And God is making wine again. Not only for our lives, but for each and every one here. Ngakumbi abantu abatshatileyo. Bayazi uThixo uthathe kwa ela patyupatyu lithukwa ku TikTok kuthiwe suka kunini etshata. Uthathe ela patyupatyu uThixo apho kuphele khona iwine wathi galela namanzi. Because he wants uThixo akaphelelanga kwincwadi kaDavid, akaphelelanga kwincwadi zoSamson. Young men that were troubled in life ukuzabonwe. Today he is still writing ngobakho ubomi. Usaqhuba uThixo akaphelelanga kwincwadi ezi66 zeBhayibhile. Usabhala nangokuThixo uba begqibile ngekudala wabuya uYesu. Engekabuyi uYesu uThixo usamane bhala ngobomi bakho. So there's a 67th book in the Bible, and that book is you. Enye ngu68, enye ngu69, enye ngu70, enye ngu71. Ibali likaThixo lokusisindisa abonwe lihlabathi enguThixo ongamncamiyo umuntu liyaqhuba ngathi. So please join me on that road. Ndingumuntu omthandayo kakhulu uThixo nokumsebenzela. Ndibathanda abantu bakhe, so I work on social circles as well.
And I'm so humbled xa uhamba nam kwezi ndawo sihamba kuzo ezi usange bethetha ngazo. Bible lo mntu kazoleka kanti ngupatko. I'm very humbled xa uhamba nam kwezi ndawo. You know why? Not only for me, for people to see that uThixo usabhala. So I want to say to everybody here, uThixo usabhala. Allow him abhale ngawe so that abantu bazombona ngobomi bakho. I want to thank Onozakuzaku bam in a special way phambi koba ndihlale phansi. I want to thank them. Kakhulu Chemi, thank you so much. So much. Bangabe bekuthethwa nge-brothers ezi-brothers ezizi-friends kumncedisi lo belapha noChemi uSethos. Thank you so much. Thank you Bamvulane. Thank you ngokuzisa la wisdom yamaxhego kule team yonozakuzaku bam. Putlunga, Putsmiki, thank you Dlamini Mhle. This was a team so well balanced for me. Ngoba ndikhuliswe zezazindlu zonke. Khuliswe ngaMamvulane, umakhulu wami nguMamvulane. Ndakhuliswa nguDlamini. Ndakhuliswe eMatshawini. Nayibona bethu? Ugqwashe Putlinda, thank you so much. Into kokuba uvume, into kokuba kuxoxwe lenyewe yokuzocela lenkosikazi. This is the first for both of us. Valindlebe kuyo yonke enye into, because I love you.